Yesu caux jienv sai-gorx mbuo ganh mingh taux Mbetc^sai^ndaa Laangz. Mv baac mienh camv hiuv zuqc gan jienv Ziouv Yesu mingh. Lungh maanz-hmuangx, Bide daaih gorngv mbuox Yesu, Fin-Saeng aac, oix zuqc mbuox zuangx mienh nzuonx aqv, mbuox ninh mbuo mingh naaiv deix dorngx nyei laangz caux naaiv deix ndeic-liuh, lorz korv-naaiv nyanc lorz dorngx hitv, weic zuqc naaiv se yiem lengc nyei dorngx. Meih mbuo zuqc lorz ga'naaiv bun ninh mbuo nyanc. Mbuo kungx maaih biaa norm njuov caux i dauh mbiauz hnangv. Lungh zaangc nyei Diex, meih se lungh zaangc nyei Hungh. Tov bun naaiv deix lai-hnaangx gaux yie mbuo nyanc. Naaiv za'gengh peix fuc haic. Za'gengh mbuoqc horngh gau.